Haimena ze kelum, Yawang Riamme ne nemai ’ndi keu zi 3 tingkum 2024, sum mai hegî kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland ge pesuangka ge mina hangna du hedui ne teitat tibe ruage kepeube tâtewbe ge chuna mina hangkat gu kechaipum â ngaudau de lei ze acheu kagene mina hangkat gu â ngaudau lu mak ze peu larei lei ze kacheu lei. Kakeleube patbe ze pebâm kechâm châm bam na ge lei, mina hangkat du Kohima gene zaine mina hangkat du ze Sedinyu Klo, Tseminyu District gene lei ze kacheu de lei. Zai mina hangna je hedui ne teitat tibe ruage chuna mina hangkat gu kechaipum ngaudau dibe ze Nsongilek, Sedinyu Klo, Tseminyu District ge hedui ne teitat tibe peu gu kechaipum lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu exam kedibe NEET UG examination gu paper peka ge leak tewpatbe lam gene chuna Bihar policeme ne Bihar ge nîmchang dibe ze mina hangserukme du Deoghar gene nîmbe gene chuna hang 19me je nîmchang de lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge henaikum Lok Sabha election bambe gene Congress gene Member of Parliament, MP tabam hangge teichu gai kachibepeu Doctor Akoijam ne Indiaram gu sam kakibe ki Parliament Lok Sabha ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi je chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene katingkang de lei. Zai chige Doctor Akoijam ne sa ze Indiaram gu Prime Minister ze wang ze pie gai ’nde lau ze kacheu de lei. Chuna state ge hezat kena kakge kakleube patbe gene ziemmena gekieme ne penui ki ’ngga zai penui ki ge bam chi lak ze relief camp ge la lei ze, zai Doctor Akoijam ne sa ze Indiaram gu Prime Minister je pa ne katingkangbe ze sau ra ma lei ze kacheu de lei. Manipur ge kakleube patbe sau mak tane. Zaine North East State Manipur ge nemai lut ge tingruibe gene ’nggeuki hedui ramme ’nto kesang di de lei. Chipau ziegene hedui naibe gene school leisiname zaine getheiliame teachersme dage mâ de kakleube ’ngga ra hang Manipur gu government ne ’nzenai ’ndi keu zi 2 dam mai ge school leisiki ramme central gu government gu, private gu, semi government gu zaine central government gu institution leine ’nchunai ’ndi keu zi 4 bam mai re kechangbe nam ze kamto ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam benai Arunachal Pradesh ge du namai lut ge tingruibe sau mak ze bam lei. Assam ge tingruibe lam gene chuna district pebâm kechâm châm 19 zaine kelo kechâm châm ge lungkahereume mina 6,50,000 riame la lei ze kacheu de lei. Zai hekatewme mina hang 19me chuna Brahmaputra ’nggeuki hedui ’nto kesang dibe ziegene Dibrugarh District ge takai rabe bam ga di ze penui ’ntau dibe luage Assam State gu Disaster Management Authority, ASDMAme ne Indian Air Force, IAFme je ’nripat kai ra hangge kiam gai beibe ziegene mina hang 13 hekatewme Dibrugarh District ge Indian Air Force, IAFme ne neilimbe tei lu ze ’nripat kai de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Noklak District ge tattibe ’ndi keu hezie 1 hemamai ge gari kakereime mina hangkat pe tingkum 30 kaube zi Pusing Khiamniungan ’nggeuki Nguhiu River gari tei lu ze kapatbe gene hedui ne teitat ti lei ze kacheu de lei, zai pe gu kechaipum ’nzenai ’ndi keu hezie 2 dam mai ge ngaudau kakdai de lei ze sa lei. Zaine Nagaland ge tingruibe gene chuna Kiphire gu gari ’mpuiki ze du tew ’nsia ’ndi ze la lei ze acheu, zaine bam kechâm châm ge du meimeibe gene gari ’mpuiki ramme ze tew nam kam di ze la lei ze sa lei. Zaine North East State Assam Jorhat District Constituency gene Congress MP tabam pungbepeu Gaurav Gogoi ne Lok Sabha session bambe ge Parliament kachibe building ge Bhimrao Ambedkar gu statue teleu ’nsap kai ra hangge kie ze demand tew lei ze kacheu lei. Zaine IMDme ne ’nzenai dam mai ge Indiaram state pebâm cham cham Uttarakhand, Bihar, Sikkim, Gujarat zaine West Bengal zaine North East state pebâm kecham cham Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya ge namai lut tat hangbe ge tingrui gu rei lei ze ’nting lau ze rangtuâ gai de lei. Zai IMDme ne sa ze Bihar, Sikkim, Gujarat zaine West Bengal ge tingrui ’nchi sang ze rui gu lei ze kacheu de lei. Zai Uttar Pradesh Hathras ge ’nzenai ’ndikeu zi kena dam mai ge herasielam gene ziemmena ge kie mina chang rengeu riagume wangkanduibe bam ge ngie ze kakleube pebe gene chuna ziemmena chai chang dibe haî kat ze sena peirei chai chang de lei ze acheu. Chipau ruge napoinramme du chai lei ze kacheu de lei, zai kazamme du mina ge kieme la lei ze acheu de lei. Zai chige kakleube pat ra hangge changbe ze Lord Shiva gu satsang bam ra hang Manav Mangal Milan Sadbhavna Samagam Committeeme bau ne lat kai bei ze bambe gene lei ze kacheu lei, ziemmena ge kieme wang hero ze. Zaine Barbados ge Indiaram gu cricket teamme bau henaikum T20 Cricket World Cup kantabe ge dui lu ze helat wang dai chi lak ti ze Barbados ge tingkaichibe guibe natri wangbe ziegene ’nzenai dam mai gene tatchu ze Delhi ge nemai sum mai gene wangchang gu rei lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland ge henaikum gene railangbe tew ze Miss Universe Nagaland India hangge kelang ra hang audition ’nzenai ’ndikeu zi kena dam mai ge Niathu Resort Chümoukedima ge lat kai ze la de lei ze kacheu lei. Aigene nemai ’ndikeu zi kechum tingkum changna ze ’ngkai ze medai sum mai hegî kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze to de lei.